La mayoría de ellos no son planeados. Con permiso. Buenas. Usted la mandó hacia adelante. Para mí sí me arroja porque la agarra así el tope. Bueno, hoy la Marina se fue, pues. Sí, la fuimos a No se le dijo. tenía sueño. Ahí a la bodega la Ya dijo que quería ir a soñar. Está bueno. La fuimos a encaminar porque ella tenía ropa. Bueno, Dijo que pasara feliz noche. vaya, gracias, decirle. Saludos, bendiciones. Vaya, gentes. ¿Qué? Esa bocina está Sí, está serenando. Oh, está. Sí, tiene hasta la silla. ¿Y por porque la dejaron aquí? Sí, pero no se puede levantar, Pesa. Pesa. Te vas a fregar la pata. Vaya, gente, vengan pues. Vaya, miren. ¿Y la leña? ¿Qué pasó? Bicho, ¿y la leña? Ahí está. ¿A dónde? No sé. No, hay leña en la casa. Vos, espérame. Ángela, vení. ¿Y con quién, y a quién le hablé por teléfono y que le dije que alistaran la leña para la fogata, que estuvieran todos listos? A mí me dijo del foco. ¿Cuál foco? Que echáramos. Que No, de la leña. ¿A quién le dije? Ever, sí tenés razón. Vos, Ever, déjate por allá. Vengan. Ay, Ajá, como para allá. no te gusta mandar, va, animal. Es que ahí está muy oscuro, ajá, por allá. ¿Y qué pasó con la Mira, vos, fíjate. Es que no, espérame. yo le voy a explicar cómo vino. No, yo voy a decir. Ey, Porque luego. mira, vengo yo como pues iba. Yo me quedé de último en el río hasta que toditos se vinieron para bañarme. Para que soy penoso, va. Igual que yo. O yo. Y entonces Ever fue y llevó 2 guardaespaldas. Claro, ¿dónde está Ricky? Llevó al abogado y se pasa jalando al chino todavía porque tenía miedo. La segunda. Oye bien. Oye bien los hombres de este tiempo. No, mire. Mira, óyeme bien. Decididos. Vengo, le digo, vaya, yo me voy a quedar de último y me voy a quedar bañando. Anda, Papito, le dije yo, y alistan la leña, preparan todo, tengan todo listo y el puesto donde lo van a hacer. ¿Quién le dijo? A Ever. No, ese va a fregar vino aquí. ¿Y qué? No, Ever, en serio, ¿qué pasó? Yo se lo prometo que vine y les dije, bichos. Les dije, este que actuar, ¿verdad? ¿A quién vi? A la alma y a Dale. Seguí. Viene. Pues qué oscuro, mira. ¿Puedo remendar desde el principio? Por acá tenemos que estar mi alma, me dijo. vamos La a hacer verdad, yo la llevé a fogata, Ricky porque nos íbamos a bañar, pero Ricky me dijo, yo a las 5 me bañé, me dijo, yo te voy a hacer barra, basta bueno, vos de guardaespaldas, le dije yo. No es relajo. Entonces vine y Si después, te vas, no me baño. Vaya, pues. Entonces, y ya después le dije yo, va, pues si te vas, no me voy a bañar. Si te vas. No voy. Ever, hablemos de la leña, del fuego. Cuando usted me dijo decirle a los que tenga todo listo para llegar a grabar yo, porque si o no, así me dijo. Así vino. Vine aquí y les dije, bichos, dice el jefe, y oiga bien la palabra, jefe, o sea, dice el jefe, le dije yo, que preparéis todo porque ya va. Paren, dijiste. Por eso, preparéis, es lo mismo. Que preparemos, vamos. Es que yo venía solo en toalla, sin boxer y sin nada, tenía que venirme a cambiar. Le dije, preparen todo porque ahí viene el jefe. Siempre tienes que incluirte tú. Me tardé como 20 minutos o más, va. Después que vino a ver media se le hora. voy a poner yo. Media hora porque a mí no me da miedo y me relajé ahí yo solito en el río. Y la compañía que le hicimos a la hora que Me vine con la lámpara apagada, por cierto, ni lámpara Y le necesité. dije yo, preparemos todo porque vaya, dijo no sé quién. Yo empecé con ¿Vos dijiste? Oscar a quitar las mesas y Me después llega. ¿Qué pasó? Me le da un sueldo a esta bicha. A sueldo. ¿Qué pasó? No, cuando él dijo bicho, Ajá. le dije 3 veces, le dije a los bichos. Entonces, ya cuando venía Oscar sí me hizo caso y empezamos a levantar las mesas. Ahí me llega, Y Chucho, otras vas dos a se fueron ofrecer. para allá a traer la leña. Después vi a Gaby. Ahora voy. Usted manda a Ever que nos diga, pero él Pero no él toma no. la iniciativa tampoco. No, es que ¿saben qué? ¿Le puedo decir algo? Dele, jefe. ¿Le puedo decir algo? Te va. Vos
si te dije, vos si yo te dije, vos tenías que ser responsable de tener todo. Por eso, pero mire, Si a mí usted me hubiera dicho, yo lo que hubiera hecho es agarrar para allá y buscar la ley. Tenés razón, cierto, espérame. fue la zorra. Espérame. Habían dos mujeres. Ah, bueno. Ey, zorra, de veras, vos te fuiste con la llave y ¿por qué trajeron 3 palitos de leña? Estaban afuera. ¿Ah? Esos estaban afuera. ¿Y afuera de dónde? De la, ¿Qué tan allá afuera necesario donde es? Según yo había bastante. Están en el cuarto. dice hueso que adentro está la demás en la adentro. Entonces nosotros preveímos, la intuición nos dijo que Bolojo estaba ahí. O sea que vos Dios lo viste por mío. 3. Según yo había. Pero y que no saben que ahí está el rimero de leña. Fíjate. No, pero espera. Ah, ya te gustó, pues. Hay que buscar la ley. ¿Qué anda haciendo la llave con Darwin? Déjela, hombre, ya feliz. Pues sí. No, es vos Ever, es que con vos es. Con Ever, hombre, ahorita Ever es el más recio. Ever es el que lo están. El sábado me Va que, digamos, si yo le digo a alguien, tiene que estar como pendiente, va, de que esté todo listo. Yo Va. estaba pendiente cuando dijeron. Y mira, va, y vengo yo a grabar la fogata, va. Y la fogata, y meter con 3 palitos. Ay, ¿para qué le pusiste vos, hueso? Y mira, va, y vengo a hallar 3 leñitos. Ahí está el chucho atrás. Y vengo a hallar 3 rajitas de leña aquí. Jefe, pero ya cuando usted empieza a hablar, se ponen a hacer las Y mire, este juego ni quema. No, amistad, a ganar puntos. Voy llegando de que vine a dejar a la madrina. Voy a tirar este yo, pues va para que encienda. Uy, y te tiró. Sí te tira. Te tira. Pues sí. Juego mañoso. Ey, de veras. Yo dije. Mire pues. Como usted me dijo, uy, mire que la luna. Que luna ni que nada, dale. Viene y le dije yo que hiciera. Entonces cuando dijeron, allá va la zorra. Yo les dije. Quítate Darwin. Allá va la zorra. Ya dijo reunión en cuarto. Ya dijo el jefe de la reunión. Y no es lo que les estoy diciendo, pues. Que supuestamente. No, por eso es que sí. Hay leña. El problema es que no la trajeron y no prepararon. Leña ahí está, no la fueron a Va a llover, si este hombre baila. Por eso. La monda. Sí. Puse la moncha. Pero vamos al principal, que era el encargo quedó yo, mira, ve. Sí, porque el encargo que me dio en la mañana a mí. Entonces, vaya El el ejemplo hombre. de aquí, no me das con aumento. Ya, de Sí. trabajo. ¿Qué onda de fogata? Y todavía falta que le haga. Dale, se baila llueve. Ay, esta otra se baila llueve. Ah, que ella bailó. Qué bárbaro. Ya ven, ellos agarran Miren. Amarren el duende, muchachos. Hoy día pasó este bicho. Soporte. Mucha risa, pero me caen mal. Bueno, vamos a Le ver. doy Porque 5 pesos. es que este volado no me está gustando para nada. Te doy 2 cosas y te centavos. Me siento que me das gallinas. Me le quedó el diablo. Pues sí. Ay, ya vino por ¿Qué opinas vos de eso? Bien, yo. Miren, Está yo mal. como he crecido en Está el mal. fuego, lo puedo agarrar. ¿Quieren ver? Gracias. Ay, sí, gracias. ¿Qué decís vos? Nosotros no fuera onda. Nosotros. Hacemos un golpe. Gol. Tráigame. ¿Y vos qué decís? Ni el bolo ni sabe de qué estamos hablando. ¿Y qué bajo? ¿Qué opinas vos de eso? ¿De qué? No, pero no, No somos merecedores de nada. Ni sabe ni cuántas Usted es merecedora de un premio. No, verás, ¿qué le tiene a decir? Allá no iba a decir nada. De la salud que tiene, dile gracias al Señor. Hey, vos, Ever. Estaba ya hablando de la cabal. ¿Y por qué vos estás miedoso? Vos? Pelado, no estaba miedoso. Ah, Este es gran cagón. Ever, en serio. A mí me dijo. Mira vos, hey, dicho, no, ustedes no se imaginan
aparte que andamos grabando aquí la serie y todo, va. Ay, Dios. Se surra, Ever. Pues sí, bicho. Escúchenme, hombre. Qué bonito sentí bañarme en el río ahora. Ahorita. Ey, esto tenía años de no hacerlo yo. Y me ha gustado, fíjense. ¿Ah? Ey, vos si allí está el río aquí a la par, vos y pudiendo hacerlo uno no lo hace. No es lo mismo bañarse uno allí en la ducha que bañarse ahí en el río. Pero hombre, está explicando el jefe, hombre, te voy a pegar con esta lámpara. Vaya. Vuelo arrostizado, jefe. Es que me quemé. Ya estamos. Va que este Ever los distrae, va. No hay problema, lo quitemos un tubo, nos asado. Bicho, pero fíjense que no es por nada, pero yo no miro bien este volado. No lo miro, no. Sí, pero bueno, ¿para qué lo podemos mover? Movámoslo pues, no me gusta aquí. Sí, movámoslo. O allá o aquí. Está más limpio allá. Va, démosle pues, movámoslo. Ey, en todo eso alguien que vaya a traer la leña, por favor. A la calle, a ver, si ahí está la leña. ¿Dónde lo va a poner? ¿Ah? Espera. Vamos a traer la leña nosotros. Llame. Vamos para otros 3 palitos. Quiero ver. Déjale a que no hay, porque para allá va. Ay, mi muchachito te va a Hay que ver si se va a traer más leña, entonces. No, yo ya fui. Al menos yo ya fui. Como no, Me huele a pelo quemado la mano. Hay que ver si se va a traer más leña, entonces allá en la casa. Allá está en la casa, ahí el hueso tiene la llave. Cuidado, Alma. Que vaya Ever. Allá en la casita hay más leña. Mira, ey, el sordo se hace. No lo sople. El sordo se hace. Ah, está Alma. que vaya solo. Soy un bebé todavía, porque me mandaron. Fíjate que cada vez que pasaba decía yo nada. Y le acabo de decir. No, ahorita ya le dijo la Alma la canción. Pues sí, ya te dijo la Alma claramente. Óigala. ¿De qué dije la otra? A ver. ¿Ah? Júzguenme si tan siquiera conocerme, soy un ogro. Ah, de veras. Pero tienes que pitarle a todos. Como que no saben. Que vamos a hacer la broma. Oscar, ¿Qué boquita va? Pero no tienen que seguir la corriente. Porque no van a decir, ya sé qué es. No, No tienen que... ¿Ya entendiste o no? No, yo vi que pegan la parada allá. ¿Para dónde vas? Todos vamos a traer. Porque todo. ¿Para dónde vas, princeso? Ay, vení al castillo. ¿Quieres ir conmigo? Sí, pero no te vayan a asustar. Mira dónde va alumbrando. Con la lámpara, vale. ¿Ah? ¿Por qué? Allí lo hubiéramos ido a asustar. Cualquiera se hubiera ido si por allá, yo tengo un pasillo secreto, antes me hubiera ido a meterle a jalarle. Antes hubiera ido a meterle. Pero se orina ahí, el cliente se orina. Como es ver peligroso, se nos va también. Sí. Eso quería que Ever fuera. Sí, pero que no, yo no estaba, quería que, yo decía cada vez que él pasaba, para que accionara, pero que nadie le dijera. Pero yo le dije. Por eso. No quería que le dijera. Y no te estoy. No me he entendido. Que no querías que... Allá, ¿dónde está? Ey, allá va Zorra. ¿Y cómo voy a ir si voy? Él va a ver que voy. No, vamos. Cállate.
Y eso. Ya nos había escuchado. Sí. Sí, había escuchado. Yo voy a reír. Seguro que no. No, fíjate, no. Hay dos formas de asustarse. Una, pegar un brinco y gritar, y otra, quedarse callado ¿Sabe del por qué había miedo. escuchado? Porque empezó a hablar. Él solo. Sí, Sí. puede ser. Entonces trató de engañarme. Pero sé que vas a caer a la 1 de la madrugada, me voy a ir a acostar a la par tuya y me vas a ver bien. ¿Por qué nos asustó? En la madrugada es de caer. Ay, Dios, qué orina. No importa. Ahí la vamos a reanimar. Pero qué raro que nos asustó. No es que como no fue tanto ruido tampoco. No. Tenía que ser un ánimo. No, pero es que como sabes que todos están aquí gritándole y todo. Tenía que ser yo por el otro lado cuando él agarrara para acá, llegarle por la espalda. ¿Me entiendes? Sí, Salirte es ya, cierto, la canteamos. Así me estabas sí, diciendo vos. ajá, pero ya no Pues iba yo la canteé. Ahí sí, ya. La canteamos. Ay, no. Más miedo. No, pero del susto que ni siquiera vivó, no reaccionó. Yo creo que del susto. Aquí hay dos formas de susto. Unos que gritan y otros que se quedan como... ¿Me pueden dar mi título de asustador? No te dejas pasar, que me comí. Y la de él, y yo me jalé, pero... Yo le eché mucha leña que... Bueno, mandás pues, aquí es el juego. Aquel trae vara Bueno, ¿y de bambú. qué andan haciendo? Y ahorita andan comiendo de volado. Ahorita andan comiendo. Usted como ya no asusta una vez que Se asusta, que se asusta ni que nada. Se asusta. Espera, ya le voy a poner esta lámpara. Esta lámpara. Bueno, venate a repartir. Y que no a la hora de la fogata es, pues. Estaba comiendo allá adentro. Todo el mundo. ¿A qué no que viene rezongando, ay? Ah, chambroso, semejante para la gente agarré. Reparte el último. Sí. Ever, acá la botella y la vas a llenar. Vaya, allí sí, ve. ¡Ey! Tuntún. El carro no se ve muy bien, que digamos, ay. El carro. ¿Ah? Y no, que voy a grabar, pues, y estamos en así. ¿Ah? Para allá. ¿Qué? Allá, pues. ¿Ah? Ahí es donde estaba, déjalo. Ever, anda llenando. Pero después lo vamos a mover, es que ahorita por la grabación. Mira, pues como rezonga este tuntún. Sí, jefe, yo que Mira, no, es que no entienden, es lo que les digo, que no entienden cuando digo de la grabación. Estamos aquí en medio del masiva y con el carro ahí enfrente, es que no tiene mucho chiste, va. Vaya, el jefe me dio permiso que comiera y yo de último. Agarren, muchachos, agarren. De último va a comer él. Pues sí. Pues sí, lo que le quede, lo que le quede. A Samu ya le dieron. Bueno, Alma, ya le di 3 pesos a usted. Anda rezongón, tuntón, mira. Voy, ¿y qué tenés, Ángela? Que te miro toda chicopalada. ¿Va que cara asustada, chicopalada, anda o...? Y espérate que te cuente una historia. Es la única que anda así toda, ¿ah? Jefe. Haya andado comiendo palomitas, babo. Ah, qué raro. La llamada que cayó hace rato, fue. ¿Qué te dijo Enrique? ¿Te regañaron? ¿Hacías las cabales? Ya te va a Yo decir. regañé. Ay, yo regañé. El bombillo está bien fregado entonces. Ey, está mejor aquí legalmente, fíjense. Sí, allá no, allá bien feo, mira. Ay, ay. Ay, bojera, bo. Allá hay muchas piedras. Sí, está feo. Todas las piedras. Yo pensé que un chucho estaba ahí. Sí, estas piedras no tienen que estar aquí. Aquí vamos a hacer una buena limpieza, primero Dios. A dejar esta casa bien. Va que así está bonito, va, limpio, va. Y una vez, Una pareja. Un anciano fue al bordo a las 3 de la mañana. Mira que al ¿Cuántos minutos vamos? bolo. 21. No me había ni fijado. voy a contar una historia que contaba mi abuelo. Bicho, 21 minutos ya voy a grabar ni cuánta me había dado. Yo vean tranquilo, directo ahí. Bueno, señores, vamos a regresar con la fogata y la acción en la fogata. ¿Qué? Vamos a ver qué le ponemos aquí a la fogata, ¿no?
Va, pues ahora volvemos.